Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай хәбәрдәре. Студияла Айнур Рәхмәтов. Бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. Ишембай урамдары даими рәвештә кардан тазартыла. Ишей авылы мәдәният йортында капиталь ремонт эшләре әүдем бара. Привалов хуҗалыгындагы Һөт һау фермаһы дәүләт программы буенча уңышлы тормышка ашырыла. Ишей авылында яшәүче якташыбыз Рузелия Нигъматуллина үзенең йыр-моңдары менән якташтарын һөендереп яшәй. Быел кыш карлы килде. Әлеге көндә коммуналь хезмәттәр тулы көскә эшли. Кала урамдарын кардан тазартуга асфальт-бетон заводы идарасы компания хезмәткәрләре 30-дан ашу техника сыкты. Явым төшемле көндәрдә кар тазарту эшләре графикка яралышлы 2-шәр сменалы алып барыла. Тәү сиратта автобус маршруттары йөргән урамдар, тротуардар тазартыла. Шулай ук урта һәм бәләкәй бизнес вәкилләре лә үзләренең территорияһен кардан тазартырга тиеш. Административной комиссией было выдано 59 предписаний об административном правонарушении представителям среднего и малого бизнеса. Также было выдано 7 предписаний об административном правонарушении управляющим компаниям. Проверка осуществляется административной комиссией. Дается определенный срок управляющей компании для устранения выявленных замечаний либо нарушений. В случае их неустранения составляется протокол административного правонарушения, и он уже рассматривается в административном порядке. Ихата биләмәләрен тәртиптә тоту өчен шулай кул гөселе талап ителде. Хакимият карары буенча һәр атна һайын таза юма акцияһы игълан ителде. Үткән атнала барлык оешма һәм предприятие хезмәткәрләре әүдем өмәгә сыкты. Ишей авылы мәдәният йортында капиталь ремонт эшләре әүдем бара. Ел азагында башланган ремонт июнь айында тәмамланырга тиеш. Ремонт эшләре барышы менән хәбәрчебез Хәнә Максютова танышты. Әле мәдәният йортында ремонт эшләренең кызган мәле. Йылы һәм һуык һау, йылытау, электр системаһы, тәҙрәләр, канализация селтәрләре алмаштырылган. Капиталь ремонтты башкарган төҙөлөш ойошмаһы хеҙмәткәрҙәре тәү сиратта бинаның хәүефһеҙлеген, идән түшәмдәрҙең сифаты хаҡында хәстәрлек күрә. Клубтың икенсе ҡатында ремонт эштәре бөгөн иртәгә тамамланырға тора инде. Быныһы ла оҙаҡҡа һуҙылмаҫ дип уйлайбыҙ инде. Ә бына был эштәрҙе инде республика бюджеты исәбенән 21 миллион һум тирәһе аҡса бүленгән инде. Бөтәһе 20 кеше эшләй, бик яҡшы эшләйләр. Ишембай районынан да, хакимиәтенән дә килеп күҙәтеп торалар инде, эштәрҙең барышын тикшереп торалар. Ремонтты Мәләүез ҡалаһының Нур төҙөү яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте эшләре башҡара. Бер юлы бинаның 2 ҡатында ла төҙөкләндереү эштәре атҡарыла. Сделаны деревянные полы, выровнены стены, готовы покраски. И также завершена электрика второго этажа, электромонтажные работы. Отопление, радиаторы поставлены новые, заменены окна на первом этаже в актовом зале. Поставлены двери противопожарные по всему зданию в количестве 5 штук. И готовы к монтажу дверей второго этажа. Эске ремонт эштәре тамамланғас та, бинаның ҡыйығы алмаштырыласаҡ. Тышҡы яғыла заманса талаптарға яуап бирерлек яңы төҫ аласаҡ. Мәҙәниәт йортоноң фасады термопанель менән ҡапланасаҡ. Шулай уҡ программа сиктәрендә мәҙәниәт йортон яңы ҡоймалар менән уратып алыу, ихаталағы эскәмйәләрҙе яңыртыу. Шунда уҡ урынлашҡан балалар майҙансығын ремонтлау да күҙ уңында тотола. Ауылды әллә ҡайҙан танытып, йәмләп торған мәҙәниәт усағы асылыуын ишәйҙәр дәрт, өмөт менән көтөп ҡала. 1974 йылда асылған Ишей ауыл мәдәниәт йортона быға тиклем бер ваҡытта ла капиталь ремонт үткәрелмәгән. Итәкселәр әйтеүенсә, бөтәһе лә һәйбәт булһа, мәдәниәт йорты үҙенең ишектәрен июнь айында асасаҡ. Хәнә Максутова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Привалов хуҗалыгында заман талаптарына яуап бирерлек яңы һыйыр-һауыу бинаһы төҙөлөп бөттө. Яңы ҡоролма Италиянан ҡайтарылды. Тулыраҡ мәғлүмәт киләһе сюжетта. Беҙҙең Ижади Төркөм районда иң алдыңғылар рәтендә булған Привалов крәҫтиән фермер хужалығында булып ҡайтты. Ғаилә фермаһын үҫтереү программаһы сиктәрендә был хужалыҡ 17 миллион һум аҡсаға Скворчиха ауылында ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә һөтсөлөк тауар фермаһы төҙөй. Бындай заманса яһазландырылған ферма районда иң тәүгеһе.
Бұл фермаларды 16 елда колхоздан хатып алғайнық. 19 елда реконструкция ешлеп, мұна бүгінгі күнде мал кереттік бір бинаға. Бүтәхі 400 баш шайырларға биналар тәдейбет, әлігі күнде 2 бина әдір. Ноябрь айында Свердловская область агрофирма Восточныйдан 66 баш бұл аттаналар алып қойттық. Әм 40 баш Мәләуіз райыны Салауат өсіміндегі колхоздан 40 баштан алдық. Ферма менән танышуды дауам итәбез. Безне бигрәк тә заман талаптарына яуап бирерлек яңа һыйыр һаву бинаһы кызыкындырды. Өр-яңы компьютерлаштырылган корылманы бында Италиянан алып кайткандар. Залда бер юлы 24 һыйыр һаву мөмкинчелеге бар. Заманча ясаландырылган һыйыр һаву залы эшләрдән эшен еңләйтәсәк, сыйфатлы продукцияларга ярдәм итәсәк. Хатып алынган таналар быдаулай башлаганда инде. Яшь быдаудар торган куралар якты, йылы. Әлеге вакытта бұл бинага 12 көнлек кенә яшь балалар индерелгән. Озакламай уларның һаны 100-гә итәсәк ди хужалар. Привалов Крәтиян фермер хужалыгында көне-төне эш кайнай. Хужалык итерлек эш көсе менән тәэмин ителгән. Барлыгы 40 кеше хужалыкты күтәрү өчен ал-ял белмәй эшләй. Әлегә мал табибы, зоотехник урындары буш. Пландар зур. Төзелә башлаган биналарда тиз арала сафка индерү, малдар һанын ишәйтү. Хужалыкты республика кимәлендә иң алдынгылар рәтенә сыгару ди Александр Привалов. Хәнә Максутова, Айнур Әхмәтов, Ишембай хәбәрдәре. Ишембай районы таланттарға бай төбәк. Ишей ауылында яшәүсе якташыбыз Рузелия Нематулина Бөтә Рәсәй һәләт фестивалендә катнашып, автор башкаруысы номинациясында 2нче урынга лайык булды. Йыр-моңга гашыйк якташыбыз турында киләһе сюжетта. Рузалия Нигматуллина сыгышы менән Канакай авылынан, Рәбига һәм Гарифулла Дәминовтарның күп балалы гаиләһендә 7нче булып дөньяга килә. Бәләкәйдән хисле кыз йыр-моңга гашык булып үсә. Әгәр дә заманында кызга сәнгать юнәлешендә уку эләкһә, бәлки ул бүген күптән инде зур сәхнәләрдә яулар ине. Әмма язмыш кушуы буенча ул иҗатка һәм сәнгатькә һуңрак тормышка сыгып, әсә бәхетен татыгас килә. Һәм тәүге иҗат имешен ул улына багышлай. Шигырда мен 87 елдан бирле ядам инде. Шул иң тәүге шигырымда улым бәләкәй ине, 5-тә ине. Шул гәзиттә яңалыклар укыгастыгы толкынланып китеп инде. Нәйдә атом коралларын тармар итәргә, договорга куйганнар килешүгә. АКШ президенты кем иде икән ул вакытта. Шуның менән шул белән Россияныкылар инде шуны шатлыгымдан шигырымда яздым бит инде иң беренче бишегемдәге сабыем тәрән йокыга талган. Әйтерһең ул бик арыган, бер олы эш башкарган. Әллә ул да аңлай микән бүген дөнья хәлләрен, яхшылыктан юл алып, изгелеккә барганын. Йокла улым, тыныс йокла. Дөньялар тыныс булһын, илем башлаган изге эш уңышлыгына булһын дип шатлыгымдан менә иң беренче шигырым шул килгән инде, шуннан яйлап шул язылды инде. Рузалия ханымдың тагы ла бер һәләте ул үзе язган шигырьләренә йырдар иҗат итү. Шигырь иҗат иткәндә мин уның моңын да ишетәм ди ул. Тәүге йырын ул туган авылына арнай. Туган авылыма бер барып кайттым да, күңелем тулып, эсем башып һаман теге уже 42 ел торам бит инде Ишей авылында. Теге үпкәсел генә инде мин теге хисле генәмен. Күңелем тулып үпкәләй биреп бүленгән мен бит инде хәзер мин кире кайтамын инде бул авылга. Бүленгән икмәк кире берекмәй бит инде дип, шул бүленгән икмәк дигән ярымда китереп неттем инде. Үзем йырлайм хәзер, үзем илап утырам инде. Күбрәк бер үзем идә инде хәзер. Ирем менән икебез генә идә бит инде балалар зурайып укырга сыгып китеп үткәннәр. Үз тормышлары укырга дип. Безнең менән тормайлар бит инде хәзер һәрберенең үз дөньяһы. Авылдаштарын моңлы йырдары менән һөендергән Рузалия Гарифулла кызы район, республика, Рәсәй кимәлендә үткәрелгән конкурс бәйгеләрдә лә үҙен һынап карай. Был хаҡта уның бихисап грамоталары һөйләй. Күптән түгел Бөтә Рәсәй һәләт фестивалендә катнашып, автор башҡарыусы номинацияһында 2нче дәрәжә лауреаты исеменә лайыҡ була.
Уның үҙенә генә хас моңло тауышы, тыуған яҡ, тыуған ер, тыуған ауыл һәм уның гүзәл тәбиғәте, аҫыл яҡташтары, әсәлек бәхете һәм башҡалар хаҡындағы йырҙары күптән инде интернет селтәрҙәрендә лә үҙ тамашасыһын тапҡан. Кешегә бирһә, бирә бит Хоҙай һәләтте. Розалия ханым пьесаларҙа яҙа. Уның «Пар ҡанатым» тигән пьесаһын Салауат ҡалаһы һәм Ишәй ауылы һәүәҫкәр артистары тарафынан сәхнәләштерелгән дә инде. Төрлө йылдарҙа яҙылған ижад емештәрен ул «Күңелем төпкөлө» тигән йыйынтыҡҡа туплап сығарған. Репертуарындағы 30-ҙан ашыу йырын альбом итеп сығарырға ла иҫәбе бар. Мин барыбер күңелемә килгән шиғырларҙы яҙа барам бит инде. Үҙемдең контактҡа үҙемнең страницама ҡуя барам, уҡыйым тигән кеше уҡый, яраталар инде. Может, техникаһы нейерәктер теге белемле яҙыусыларға, шағирәләргә бит инде ул. Бик аларҙыҡы кеүек яҙа алмайымдыр бәлки. Үҙемсә яҙған булам инде, кешеләр оҡшата. Молодец тигән булалар инде. Розалия ханым өлгөлө ҡатын да, һөйөклө әсәй ҙә, уңған хужабикә лә. Тормош иптәше Рәйес Насибулла улы менән бына инде 42 йыл бергә татыу ғүмер кисерәләр. Ике ҡыҙы Венера, Эльмира һәм улдары Венер күптән үҙ аллы донъя ҡорған. Ял көндәре ата йорто, ейән-ейәнсәрҙәренең шат тауыштарына күмелә. Ә хужабикә йорт эштәре менән булышырға ла, тәмле бешеренергә лә, көндә 5 намаҙын уҡырға ла, балалары менән тәбиғәт ҡосағына сығырға ла, динде төптәнерәк өйрәнергә лә, спорт менән әүҙем шөғөлләнергә лә өлгөрә. Ҡасандыр Ишәйгә килен булып төшөп, ошонда ерегеп, ауылдың йөҙө ҡашына әйләнгән гүзәл ханым ауылдаштарына тәрән рәхмәтле. Ишәйгә уның тәбиғәтенә булған һөйөүен үҙенең Ишәйемә йыры аша әйтеп бирә. Ал ҡуйыны йылға буйҙарында тыуған тәбиғәткә һыйынып, мең сағыу төҫтәрҙә балҡый Ишәй, ҡояш нурҙарына ҡыйынып. Йәмле Ишәй минең төшкән ерем, балаларҙың тыуған тейәге. Ишәйем тип ғорурланып тибә, һинең тырыш халҡың йөрәге. Йәмле Ишәй минең төшкән ерем, балаларҙың тыуған тейәге. Ишәйем тип ғорурланып тибә, һинең тырыш халҡың йөрәге. Милә Мәзитова, Хана Маҡсутова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Муниципаль райондың мәғариф учреждениялар араһында сентябрь айынан башланып киткән спартакиада ҡыҙыу бара. Ошо көндәрҙә ҡалабыҙҙың 3-нче мәктәбендә волейбол ярыштары үтте. Артабан киләһе яҙмала. Уҡыу йылы башынан старт алған һаулыҡ спартакиадаһы ҡыҙыу бара. Ҡала ауыл мәктәптәре, мәктәпкәсә белем биреү учреждениеһы уҡытыусылары, хеҙмәткәрҙәре йылдағыса үҙара 6 спорт төрөндә шашка, шахмат, волейбол, саңғы ярышы, өҫтәл теннисы һәм йөҙөү буйынса һынау тота. Был көндө район мәктәптәре командалары волейбол буйынса Петровск ауылында һынау тотһа, Ишембайҙың 3-нче мәктәбе спорт залы ҡала уҡытыусыларын ҡаршыланы. Бәйге баштан уҡ сәмле һәм йәнле барды. Һәр команда үҙҙәренең мәктәбен лайыҡлы күрһәтергә тырышты. Главная цель, конечно, вот этой спартакиады, конечно же, первое – это здоровый образ жизни. Значит, пропаганда здорового образа жизни. И здесь то, что учителя подают пример своим ребятам, что не только ребята соревнуются, не только ребята играют в волейбол, настольный теннис, но и учителя. Не только не отстают от них, но и подают им в этом пример. Я всегда говорил и говорю, что здоровый учитель значит здоровый учащийся. Это вот второе. Ну и третье, конечно, цель вот именно такой спартакиады – это общение. Я думаю, что одно из главных – общение между учителями. Әйтергә кәрәк, финалға сыҡҡан һәр мәктәптә һәм училищела спорт юғары кимәлдә ҡуйылған. Был учреждениеларның уҡыусылары һәм тәрбиәләнеүселәре район һәм ҡала кимәлендә үткәрелгән спорт сараларында йыш кенә алдынғы урындарҙы биләй. Уҡытыусылар үҙҙәре лә бындай ярыштарҙа йыл һайын ҙур теләк менән ҡатнашыуҙарын белдерҙе. Был саралар беҙҙең өсөн бик файдалы, бик кәрәк. Ҡышҡы каникул ваҡыттарында беҙ уҡытыусылар менән осрашабыҙ, күңелле иттереп, бына ошо ярыштарҙа
катнашу безнең өчен бик кирәкле сара. Несе кирәк? Ял итү сараһы, бер-беребез белән аралашу сараһы, шулай ук үдебезнең көчләребезне ханап карау. Икенче спорт өлкәһендә. Ярыш булгасының еңүчләре була дигәндәй, Сарадагында еңүчләр билдәләнде. Беренче урынга Петровск мәктәбе, икенче урынга Ишембай махсус укыту тәрбия бирү учреждениеһе, өченче урынга каланың 3нче мәктәбе командалары лайык булды. Кылгына мәктәбе командаһына иһә еңүгә ихтияр көсе өчен номинацияга бирелде. Барлык катнашучыларда яхшы кәеф, ыңгай тәэсираттар һәм ял алды. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Бүгінгі сығарылышыбыз тамам, киләһе остарашқанға тиклем. Хау сәләмәт булығыз. Ишембай калаһы Көтәпкол касабаһында яшәүче безнең өчен дөньяла иң кадерле, иң якын кешебез, әсәебез Бәширова Фәнирә Фәнир кызын 60 яшьлек күркәм юбилее менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Безнең кадерлебез 1960 елның 6 гыйнварында Ишембай районының Канакай авылында дөньяга килә. Язмышуына атайыбыз Рифат Тимербай улы менән кавыштыра. Улар сәстәрен сәскә бәйләп, 3 бала үстерәләр. Кызганычка каршы, атайыбыз якты дөньянан бик иртә китеп барды. Һөекле сәйбез. Бала сактан һинең изгелегеңдә, матур, ихтирамлы кеше булуыңды тоеп үстек. Һиңә һәр яклап охшарга тырыштык. Бына дигән әсәй дә, өләсәй дә һин. Безгә биргән һөюең, түккән көсең, бөтмәс хәстәрлегең өчен мең рәхмәт әйтәбез һиңә бүген. Ходай һине ямь тыныслыгынан айырмаһын. Һиңә ныклы сәламәтлек, кайгы хәсрәтһез көндәр теләйбез. Киләсәктә лә өебезнең котын, рухын һаклап, дөньябызны ямьләп, исәнлектә, һаулыкта, бәхетле, озын-озак гомер кисерергә язһын. Йөрәгең бер вакытта ла борсылудар белмәһен. Дөньябызның котын арттырган алтын кулдарың талмаһын. Нисә эштә булһак та, әсә һинең кысагыңа кайтып һыйнабыз. Һинең кайнар аштарыңа, мәрхәмәтеңә, шифалы караштарыңа һәр вакыт мохтажбыз. Безгә яхшы тәрбия биреп, акыл, сыдамлыкка, түземлеккә өйрәтеп, ел давылларга бирешмәй, кысагыңа йыеп, йөрәк йылыһын биреп тәрбияләнең безне. Кадерлебез, һине без нык яратабыз. Һинең алдыңда баш иябез. Бары өчен дә һиңә зур рәхмәт әсәй. Күпме булһа ердә изге теләк, без теләйбез һиңә барында. Аппак кардар кеүек бәхет яуһын туган көндең һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар. Туар таңдар алып килһен һиңә. Сәламәтлек, бары шатлыктар. Әсәй тиеп әйтер кешең булыу, ниндәй бәхет бит ул дөньяла. Шатлыктарың булһа, уртак була, кайгыларың булһа, югала. Уйлам әле, картаям тип, шат көләс бул, һүнмә, һүрелмә, кадер-хөрмәт күреп үтһен гомерең, урындарың булһын гел түрдә. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен, үтер юлыбызга үрнәк һин, сабырһың да, олы йәнлеһең дә, безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Рәхмәт әсәй барыһы өчен дә, без бәхетле һинең яныңда. Яшәмәңге кадер-хөрмәттә, тормышыбыз ямьле һин барда. Иң изге котлау теләктәре менән улың Руслан, киленең Әлфия, кызың Динара, кияүең Замир, яньсәрдәрең Радмила һәм Рамир. Хөрмәтле Фәнирә, Фәнир кызы, якындарыгызның, тугандарыгызның котлаударына без дә ихлас кушылабыз. Улар һайлаган музыкаль күсәнәсте кабул итеп алыгыз. Янарыма
бір сөйлешик әлі туйганчы. Сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бір бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Утыр яннарыма, сузый әле моңлы көйләрне. Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле, читкә куеп барлык эшләрне. Кулларыңны